Nyob zoo nawb, nyob zoo hnub no ces kuv yuav tuaj mus tav twm kaw tsaus ntuj na, tsaus ntuj ces yuav tuaj tav twm los kaw os. Twb tav txog ntawm no lawm. Nyias pais nyias rau ub rau no tag li, nrhiav tsis pom li. Tus no tus maum laus. Tsis pom ib co tag ntshe mus noj zaub puag sab pem tag as. Los pem no mas, los tsuag lawv mus tag os. Pab twm no tab tom loj zawg. Lub pas dej no mas txaus ntshai tiag tiag li. Tuaj deb no saib xwb ces nkaus li yus twb rhiab ce tag li os. Txaus ntshai kawg li na, tau luag mus ze li. Tus maum twm ntawm no ces xyoo no ntshe tsis muaj zeg lawm. Nws tus me nyuam yog tus nram no, ib tug yau tus no tab sis tseem loj zog tus no na, tuag mob mob ces tuag lawm os. Pab tsis tau nws ces nws thiaj li tau tuag lawm. Tus no yog ib tug me nyuam phaw thiab. Yog hais dab neeg los nej tsis muaj leej twg khoom los mloog los saib, tsis txawj hais tsis txawj muaj txuj ci dab tsi zoo rau nej los ces lam los mus thaij nyuj thaij twm saib lawm xwb os. Ua yog khiav tas lawm. Tsam no tsis tau tsaus ntuj ces nws tsis tau kam mus pw li. Thib no ces kuv laib mus puag nram qab teb lauj. Kuv cov twm hnub nkuaj nyob sab ib ntawm lub qaum tsev no ib sab no mus rau tod xwb, tab sis tsis tau tsaus ntuj nws tsis tau kam mus pw li. Nws tseem mus noj zaub ib pliag. Thib no ces kuv laib mus puag nrad. No no kawg li na, li twb yog lub niag caij tshav tshav ntuj zoo li yav tag li. Lub niag caij tshav tshav ntuj kawg tab sis mas xyov cas xyoo no los nag li los nag xwb. Peb tej teb ces peb yeej tsis tau hlawv li os, lub caij no ces no li no xwb. Zoo li yav tag mas lub caij no mas tshav tshav kub cua fiv ntws thiab zoo zoo hlawv teb kawg li tab sis mas los rau txheej nim no ces xyov yog cas li, tsis paub hais lub ntuj no li lawm. No li no thiab los nag li los nag xwb. Li peb pab no tib pab phaw, plaub tug no ces tib co phaw loj loj sib sib nraus tas zog li tab sis tsis tau pub rog ces nws no tsis tau muab coj mus kaw na, twm noj zaub loj dhau li os. Tam no pab niam tub tam no tsis tau kam mus thiab ne. Ua ob peb pab nws mas caum ib pab ces tshuav ib pab li. Ub, thib no sib qab nqa ntsev lauj. Los txog ntawm dab ntsev no ces sib tw los yaim dab ntsev li. Tab sis thib no tsis qab nqa ntsev lawm. Tsam pais teb los ces maj maj tas zog ces cia li khiav khiav tuaj lawm xwb ces tsis qab nqa ntsev rau twm noj li os. Tus no ces mob mob li ne, tus no ntshe nws muaj mob li nws tsis kheev noj mis. Yeej tsis muaj mob tab sis tej zaum nws tsis kheev noj mis, mob mob li. Peb li tod na, peb li tod, peb li tod peb. Peb, Faib, faib, lawv tod. Faib. Faib, lawv tod na. Nws tseem nce roob dua thiab, nws tsis tau kam mus pw kiag li. Ob tug ntawm no ces muaj muaj cab ces yuag yuag me me es nyuam qhuav xav tshuaj rau, xav tshuaj rau tau peb hnub no loj kiag na. Du kiag nws plhis kiag cov plaub liab liab, ces nws du kiag tuaj lawm. Thaum tsis tau xav tshuaj mas tib tug nws phem phem quav li tus me me nram no xwb. Xav tshuaj rau tag ces loj kiag tuaj plhis kiag tuaj lawm ntag. Cas peb tug tod tsis tau kam los thiab ne. Peb, peb hauv peb, peb mus caw, peb mus caw. Tus no mas sib nraus sib nraus sib nraus mas tej tav tej to tas ke ua lwj ua liam li. Cov loj muab nws nrau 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 mas nws khib khib dwb thiab, tej thaum nws kuj nrau cov luj ib yam nws thiab. Mas cas sib laub sib laub tej thaum mas cov poob kwj deg poob ntswg liag. Peb tug tom no mas tsis kam los li, peb tug tom no, peb tug phaw uas dwb dwb tas zog, dwb tshaj plaws li peb tug no. Ob tug me zog ib tug ces loj loj. Cov phaw loj uas nto nto phaw loj loj ces twb muag tag. Peb, peb pw os, tag kis mam li rov qab tso nej noj. Peb. Tag los nyob hauv vaj no tag na. Muab tus maum sab tom no tav mus cia sab nraud. Nws yuav xya me nyuam lawm ces muab nws tav coj mus nyob sab nraud. Peb, peb, peb koj thib nyob sab nraud. Miv nruj tas zog tej zaum tsis paub xyov hnub twg xya ne. Nws laus laus ces. Peb, tsis yog tso nej thib sawv daws mus na. Tsis yog nej tseem pais tag nrho, rov qab nej tav nej dua na. Tus me me ntawm no, Kav liam, tsis muaj ib qho dab tsi los lam zov tej pab nyuj tej pab twm no xwb yog mam cas. Yog, yog, yog. Lam yug tej pab nyuj tej pab twm no es lam muab lawv ua no nrog yus ua kwv tij ua phooj ywg ua viv ncaus yom. Tus maum no laus na, twb txog li 10 xyoo na tus no na. Tus no nws tus me nyuam. Muaj yoov dhau li os, yoov coob coob xwb. Caij no yog caij sov, muaj muaj yoov tab sis tsam no twb yog tsis tshua sov, yog tseem sov sov li yav tag los. Txog lub caij sov no tshav kub kub cov nplawm ntws li kuv hais ntawd thiab mas. Haj yam es muaj yoov tshaj no thiab, tsiaj mas lwj kam tas li tas li xwb. Tus phaw loj no, tus phaw loj puag pem nej ces kaum puag pem, ces sib nraus heev tshaj plaws na tus pem thiab tus nyob sab nraum no na. Kuv muab ib tug tav rau sab nraum no lawm. Yog koj tso ua ke ces sib nraus ces muab ib tug kaw ces ib tug tso na. Ces muab tus phaw loj nraum no thiab tus maum laus yuav xya me nyuam no coj los tso sab nraum no. Nws sab sab ces los txog ntua xwb ces nws twb pw lawm. Tsaus ntuj lawm, ib leeg xwb tsaus ntuj lawm ces yuav pais tsev os. Tav twm kaw tag no ces pais tsev lawm. Pais tsev lawm, thib no ces tsaus ntuj lawm ces mus tsev tag kis sawv ntxov mam rov qab tuaj tso dua.